Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian Tazkiyatun Nafs kita. Kita buka surat At-Taubah ayat 100. Halaman 203. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar. Dan orang-orang yang terdahulu, as-sabiqun, orang-orang yang telah terdahulu, yang awwalun, yang awal-awal, pertama-tama masuk Islam. Minal muhajirin wal ansar, dari golongan muhajirin dan ansar. Siapa yang sabiqun al-awwalun ini Bapak Ibu? Sabiqun al-awwalun itu kalau kita lihat tafsirnya secara garis besarnya adalah orang-orang yang beriman, yaitu ketika sebelum terjadi hijrah. Artinya beriman sebelum hijrah. Atau ketika hijrah dia sudah beriman. Sebelum hijrah itu sudah ada yang beriman. Baik dari orang Muhajirin, orang Mekah, dan orang Madinah pun sudah ada yang beriman. Kalau kita lihat sirah nabawiyah, sudah terjadi sekian kali pembaiatan terhadap Nabi, bahwasanya mereka menyatakan beriman sebelum hijrah terjadi. Ini yang sabiqunal awwalun. Walladzina taba'uuhum bi ihsan, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Setelah sabiqun al-awwalun, baru orang-orang yang pengikut. Untuk orang-orang ini radhiyallahu anhum wa radu'an, Allah ridha kepada mereka dan mereka pun ridha kepada Allah. Makanya para sahabat diberi gelar radhiyallahu anhum. Siapa yang magih gelar? Allah. Gelar yang langsung Allah memberikan. Siapa yang jalih as-sabiqun al-awwalun, orang yang beriman sebelum hijrah, dan orang yang mengikuti setelahnya setelah hijrah. Untuk orang-orang ini Allah sediakan setelah diberi gelar tertinggi radhiyallahu an,
Ada yang di atas tulis radhiyallahu an. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar. Dan Allah menyediakan bagi mereka surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha. Mereka kekal di dalamnya abada, selama-lamanya. Zalikal fawzul azim. Dan itulah kemenangan, keberuntungan yang sangat besar. Berkaitan dengan kajian tazkiyatun nufus kita lihat di sini, kata para ulama, bagaimana Allah begitu memuliakan orang-orang terdahulu dalam keimanan. Orang, kalau mungkin bahasa awaknya orang-orang lama. Beliau tu ulama tua, orang lama. Orang yang terdahulu, orang-orang lama. Bahasanya mungkin begitu. Sesepuh. Untuk orang-orang lama ini, orang-orang yang terdahulu dalam keimanan ini, surganya pun berbeda kalau kita lihat dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran, penyebutan kata-kata surga itu biasanya diiringi dengan tajri min tahtihal anhar. Tajri min tahtihal anhar. Tapi cari ayat kau. Tajri tahtahal anhar. Khusus orang as-sabiqun al-awwalun, itu surganya Allah bedakan. Surganya pun Allah bedakan, termasuk sungainya. Kalau surga-surga yang dijanjikan surga itu tajri min tahtiha, mengalir di bawahnya. Kalau tahtaha tidak pakai min. Ditafsirkan loh para ulama tu, bedanya min tahtiha jo tahtaha saja. Ternyata di sungai-sungai di surga itu ada yang dalam tafsir Nukatsir, sungai itu dinding-dindingnya emas kecil, batu-batuannya mutih. Mengalirlah sungai susu, sungai madu, sungai arak, mengalir di sini, mengalir. Begitu indahnya, ada kubah-kubah di tepi-tepi sungai yang indah, mengalir. Beko nanti penduduk surga pergi ke tepian surga tadi, duduk-duduk kah, mandi-mandi kah, santai-santai kah, untuk mengambil apa? Susu, madu atau arak. Untuk orang-orang lama tentu dimuliakan. Untuk orang lama dimuliakan. Bukan tajri min tahtiha, tapi tahtaha. Nya mengalir jo, tapi tidak ada tapiannya. Sungai itu mengalir di awang-awang saja. Mana yang tinggi kerasnya? Kalau itu ada tapi, adanya tapian namanya tak. Ada bandana lah kira-kira. Ada bandanya sini, Mailia situ. Aku yang tidak ada banda dah. Nya Mailia aja. Dia awang saja. Ketika penduduk surga itu ingin, sungai tadi mendekik saja, mendekatnya, aku nya jalan-jalan dulu ya. Itu levelnya, kelasnya loh untuk orang-orang sabiqunal awwalun. Artinya Allah sangat memuliakan orang-orang yang terdahulu dalam keimanan. Walaupun secara kehebatan, kadang hebat orang yang datang kemudian.
Lebih hebat orang yang datang kemudian. Tapi walau bagaimanapun, nan orang lama ko tetap lebih mulia di sisi Allah. Itu mah sarugona pun dibedakan. Dalam surah Al-Waqiah, was-sabiqunas sabiqun ulaikal muqarrabun. Mereka lah orang-orang yang didekatkan. Fi jannatin na'im. Thullatum minal, banyak dari orang terdahulu, wa qalilun, sedikit dari orang yang kudian nan kamaunyi sarugo madi itu tu. Artinya lai orang nan kudian dapat lai, tapi ndak sebanyak orang nan pertama. Artinya banyak daripada golongan awal. Atazkiyatun nafsnya, hormati orang lama, orang tua nan lama-lama, ustad-ustad nan lah dahulu. Terkadang awak, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di ustad lah banyak, dan ustad nan baru koi baik-baik lo, santiang-santiang lo, balu puan dewa ustad lama ko. Sedangkan ustad lama ko, sabalun ada ustad-ustad kini ko, siapa dulu? Contohnya, siapa guru ngaji wak dulu? Sebelum ada ustaz-ustaz kini kah? Siapa ustaz-ustaz yang ceramah di masjid dulu? Sebelum ada ustaz-ustaz kini kah? Kau lupuan tu. Akhirnya Allah nak mahu melupuan mana itu dah. Alun ada orang yang cuitu lah masa itu. Beliau tu lah orang yang baik masa itu. Walaupun orang kemudian datang yang secara keilmuan menurut orang banyak lebih hebat inyo daripada orang yang dulu. Itulah. Tetapi dalam pandangan awak secara agama, awak harus tetap memuliakan orang yang dulu. Tidak boleh gara-gara nan datang kemudian kau lebih sentiang menurut awak lupuan lama. Aku diadabnya awak kurang. Kita cari kisahnya. Seperti dalam hadis surat Bukhari. Atau Khalid bin Walid. Batangka aja sih ya. Abdurrahman bin Auf. Kau beda anu kau. Kalau sahabat sama sahabat lah. Jadi bandingan jawab ni. Jo sahabat. Sama-sama sahabat. Nan basobok je Nabi. Sezaman je Nabi. Cuman Abdurrahman bin Auf kau masuk Islam awal. Khalid bin Walid masuk Islam sebelum Fathul Makkah. Sebelum Fathul Makkah. Setelah hijrah. Lalu terjadilah pertengkaran. Dalam pertengkaran itu Khalid orang Baga, orang Badago, orang Santiang. Tentu kalah siapa? Abdurrahman bin Auf. Dalam bahasa Khalid tu yang membuat taibo hati Abdurrahman bin Auf apa? Kalau bahasa awaknya, bahasa Minangnya, mantang-mantang kau orang lama, kecek Khalid kau. Itu etongan hari sentuhnya. Etongan itu kan hari, jangan bangga-bangga masalah engkau jadi orang lama, orang dulu tu lagi. Etongan itu kan beda hari seno, kecek Khalid. Tak singguang lah si Abdurrahman bin Auf. Mengadunya ke Nabi. Diimbau dek Nabi. Kecek Nabi. La tasubbu ashabi. Jangan kamu hina sahabatku. La tasubbu ashabi. Jangan kamu hina sahabatku. 2 kali Nabi. Jangan kau hina sahabatku. Dibela dek Nabi siapa? Abdurrahman bin Auf. Lalu Nabi bersumpah. Falladhi nafsi biadi. Demi zat yang nyawaku berada di tangannya. Demi Allah. Disebutkan lau anna ahadukum anfaqa misla Uhudin zahaban. Kalaulah di antara kalian menginfakkan hartonya berupa ameh sagadang gunung Uhud,
Dek gunung yang paling gadang waktu itu di Madinah gunung Gunung Uhud tu yang paling gadang. Kalau di Madinah tu ada gunung Merapi, sebut Nabi gunung Merapi. Kalau ada orang berinfak ameh segadang gunung Merapi tu. Kira bara banyak amal no kira gitu lah. Bara gadang pahala no. Segadang gunung Merapi tu berinfak ameh no leh. Segadang tu pahalanya. Kata Nabi, wa ma adraka mudda. Ndakkah bisa engkau ke Khalid ni, kalian menandingi pengorbanan daripada Abdurrahman bin Auf ko walaupun satu mud sekiko nah, wala nasifahu atau setengah sedak sampai dah apolai ke sekiko. Kalau wak main fa'an ameh sekarang gunung Uhud. Malu ada orang kami infak ameh sekarang tu sampai ke kekayaan. Kalaupun ada ndakkah bisa menyaingi pengorbanan orang lama. Ndakkan bisa menyaingi baalah perjuangan orang-orang lama. Maka orang-orang lama ndak boleh lupuan. Sianya ustaz kah, ulama kah, atau pengurus yayasan kah, nya termasuk pendiri si suak benar. Tak boleh lupa-lupuan walaupun pengurus baru lah banyak naik baik-baik. Nah orang lama kan tak boleh lupa-lupuan. Orang lama ceritanya. Khalid bin Walid saja. Siapa level Khalid dah? Siapa yang kau mengalahan level no kira-kira dah? Anak tertanding yang adinya orang lama kan. Khalid bin Walid panglima perang yang tak terkalahkan. Lebih kurang dihitungnya di para ahli sejarah 100 kali berperang, baik melawan orang Arab, baik melawan Persia, baik melawan Romawi. Anda tu pernah kalah. Tapi tidak kata tandiang ini ke orang lama itu dah. Itulah. Hebatkah hebat Khalid? Tapi nak menandiang orang lama tidak bisa ada. Begitu penghormatan yang Allah berikan kepada orang lama. Nabi pun sangat menghormati orang-orang lama. Walaupun mana hebat Khalid Abdurrahman bin Auf, hebatlah Khalid. Santiang mana lebih tenarlah Khalid lah. Tapi Nabi tetap memuliakan siapa? Orang lama. Kemudian Bapak Ibu, salah satu cek lain dalam hadis Bukhari jauh, seorang sahabat ahli Badar namanya Hatib bin Abi Balta'ah. Hatib ini ahli Badar. Inyo ke orang Mekah. Lalu kejadiannya waktu itu terjadi pelanggaran perjanjian Hudaibiyah. Kalau terjadi pelanggaran berarti itu perjanjian batal. Maka akan terjadi istilahnya peperangan. Itu yang akan terjadinya Fathul Makkah. Istilahnya tu sebab terjadinya Fathul Makkah, terjadi pelanggaran. Maka Nabi lah menyiapkan, merahasiakan sangat persiapan. Bahkan ketika Abu Bakar datang ke rumah anaknya Aisyah, rumah anak beliau. Kau barang-barang apa ini? Kecik Abu Bakar. Ini peralatan biasa dipakai untuk perang melawan Romawi. Rupanya Nabi lah menyiapkan. Kecik Aisyah tidak tahu. Kapai kama Nabi persiapan perang? Tidak tahu. Tidak ada Nabi yang ngecek. Tidak. Sangat dirahasiakan. 3 hari setelah kejadian itu baru terdapat berita bahwasanya terjadi pelanggaran perjanjian. Pun Nabi lah tahu sebelumnya. Dan Nabi SAW mengumpulkan para sahabat. Dan yang kecek Nabi ke sahabat, rahasiakanlah keberangkatan kita ke Mekah. Kita akan membuat kejutan untuk orang-orang Mekah atas kedatanganku. Jangan sampai tahu orang Mekah. Tolong rahasiakan kecek Nabi.
Maka dirahasiakan. Dan untuk mengalihkan perhatian, Nabi mengirim 8 orang pasukan ke arah yang berbeda. Misalnya Madinah, Sinan. Nabi meletakkan pasukan di Sinan. Kalau ada orang dua mencaliak, kok tiba orang mata-mata reliwai. Oh yo, Nabi mengarahkan pasukan tapi tidak arah ke Makkah dah. Arah ke Sinan lah. Untuk menipu. Taktik istilahnya. Akhirnya tersebarlah berita Nabi ko kama arah ke Sinan, tidak arah ke Makkah. Dek Nabi menempatkan berapa pasukan di arah yang berlawanan. Sehingga para intel-intel dari Mekah tu salah info. Oh, enggak, yang arah ke Makkah enggak ada dah. Yang ada arah lain dah. Salah seorang namanya Hatib bin Abi Balta'ah, dikirimnya lah surat ke Makkah magiah tahu orang Quraisy. Aku Pak polisi, hukumannya tu Pak. Nya jangan dikasih tahu orang Quraisy, kecek Nabi. Dikirimnya surat ke orang Quraisy magiah tahu Nabi akan datang. Kalau di kemiliteran itu kan pelanggaran berat tu. Jangan lagi tahu membocorkan rahasia Pak kepada musuh. Namanya tu. Kan pengkhianatan. Itu hukumannya tembak mati itu. Pembocoran berita rahasia lo leh. Dalam militer lo leh. Dibocorkan. Setelahnya kirim surat, dia agihnya ke seorang wanita. Diupah wanita ko dengan dia agihnya upah. Tolong agih surat ko kasih. Lalu Nabi SAW tahu dapat berita dari malaikat Jibril. Kecik Nabi panggil Ali bin Abi Talib, kemudian panggil Miqdad. Pergi ke kebun tanah Nabi. Di situ ada seorang wanita yang membawa surat ke Mekah. Cepet kajarnya bawa surat itu mari. Tapi si Ana mengirim surat, Nabi tak tahu dah cuma ada surat itu saja. Maka dikejar di Ali je, Miqdad. Bersoboklah wanita tadi betul di kebun tu, sedang istirahat. Kecik Nabi, kecik Ali, kami mendapat berita dari Rasulullah engkau bawa surat ke Mekah. Mana suratnya? Tak ada dah, cik berisi. Tentunya merahsiakan loh. Akhirnya diperiksalah untunya, perisau untunya, diperiksa tas-tasnya, bawa bekalnya, tidak ada dah. Kemudian diperiksa badannya, perisau, tidak ada dah. Musyawarahnya berdua je, tidak ada dah. Itu kecil Ali, tidak mungkin Nabi beritahu. Pada aku nak beritahu, Nabi tidak akan pernah berdusta. Keluarnya dia Ali pedang ni. Rasulullah tidak pernah bohong. Kalau engkau tidak mengaluan surat itu, kami telanjangi engkau saja. Baca. Amandanga itu kena geratak deh. Akhirnya berbaliklah kalian je. Berbalik. Bukanya hijabnya, rupanya dalam sanggua rambutnya. Dalam cucuk sanggua tu. Kalau orang mencaliak itu kan cucuk asalnya. Bukanya. Rupanya dalam cucuk tu surat tu. Artinya tak sebok dah. Akhirnya diberikan. Dan dibawalah surat itu. Dan ketika dibuka oleh Nabi, disuruh dari Nabi sahabat baca. Isinya dari Hatib bin Abi Balta'ah kepada orang Quraisy. Isinya bahwasanya Nabi akan berangkat ke Mekah. Maka diimbaulah dek Nabi Hatib tadi di hadapan sahabat ramai. Wahai Hatib, ya Hatib, ma hadza? Kau aku cik Nabi. Apa aku cik? Kecik Hatib, ya Rasulullah, jangan capek engkau berang ya Rasulullah. Jangan berang dulu ya Rasulullah. Ambo tidak akan durhaka kepada Allah dan Rasulnya. Namun tidaklah orang munafik ya Rasulullah. Cuma ambo melakukan ini koko karena ambo ko pendatang di Mekah dan tinggal di
bukan asli orang Mekah. Ambo ko pendatang di Mekah yang tinggal di Mekah. Dan ambo punya istri jo anak-anak di Mekah. Dan ambo tidak punya keluarga. Seandainya engkau menyerang ke Mekah, maka tidak ada yang akan melindungi keluarga ambo di sini. Sedangkan orang-orang ko, ada muhajirin, inyo ko lah punya keluarga di Mekah. Jadi tidak ada membela keluarganya di Mekah, masih ada yang akan membela tiba di ambo, tidak ada ya Rasulullah. Makanya ambo agih tahu. Mandanga tu tagak Umar. Tahulah, semua tahulah si Umar. Keluar pedang. Ya Rasulullah, izinkan aku memenggal kepala orang munafik ini. Kecik Nabi, wahai Umar, dia telah ikut dalam perang Badar. Dia telah ikut dalam perang Badar. Barangkali Allah telah berfirman, perbuatlah sesuka hatimu wahai ahli Badar, dan aku akan mengampuni dosa-dosamu. Akcik Nabi, biasalah, maafan. Nyorang lamu. Nyo ahli nyorang lamu, biarlah. Cuman istilahnya aja nih kawan-kawan sudah kolek. Walaupun orang lamu ko babuik salah, ada kurangnya, dimaafkannya. Kini orang lama misalnya, wak menganggap hanya ndak ilmunya ndak anu dah. Ilmunya ndak anu dah. Ini orang lama tentu ilmunya ndak sama je orang lain lah. Paika beraja ke Timur Tengah, tentu ndak sama. Ini orang lamanya beraja di kampung lo dulunya. Jusa usah di kampung lo nya beraja. Wak kasamuan bandingan orang yang beraja kini tentu tidak. Tapi nam penghormatan ndak boleh berkurang ke orang lama kada. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terkadang dalam hati kotan tazkiyatun nafs awak mencari orang lama, usah lama, orang lama ko. Ada kadang merasa nak ada Allah ilmu ndak kan itu. Ilmunya ndak anu dah. Seharusnya orang-orang itu wak menghormatinya, wak hormatinya, wak duduannya sesuai di tempatnya. Orang lama, sekedar orang lama lah, segitu saja. Walaupun orang datang kemudian lebih hebat, ya Khalid sana lebih baik dari Khalid lah, ada lah, tapi tetap dihormati. Penghormatan terhadap orang lamu. Siapa yang mungkin guru SD awak, mungkin guru MD awak. Jangan usah nan wabra Jawa kini so hormati. Mungkin guru TK SD awak dulu tu bah. Guru ngaji awak dulu. Balah tua-tua lah kini. Atau pendiri-pendiri pesantren yang lah tua-tua orang lama siswa. Bah penghormatan awak. Atau pendiri-pendiri yayasan pendidikan, perhiasan inilah. Siapa orang lama dalam pendirian tu? Orang lama namanya. Itu dihormati dah. Dan kelebihan orang lama kau apa Pak Ibu yang dirahmati Allah? Amal-amal orang baru kau milih kayaknya. Tak kata tandiangnya dah wak dah. Nama Jawa ngaji sari sia. Beliau. Nama dia ceramah kau awak masuk ketek dulu sia. Beliau. Ya kaji no itu sana. Itu dapat dia tu kepangan. Tapi lah santiang beliau untuk zaman itu. Zaman itulah santiang. Coba awak masuk tu. Jangan dibanding je kini. Masuk tu ya kaji itu nak dapat dia kepangan. Nya galak-galak itu lah masuk no kepangan. Cuma orang lama ni perlu kanya. Beko cerita ilmunya, santiangnya. Orang lama. Masuk beliau tu tak ada ustaz nama dia tu dah. Alun ada ustaz nama dia kini kan di masuk beliau tu tak ada dah. Beliau tu lah nan masuk itu nan ada no. Beliau tu nan ada masuk itu no. Dan penghormatan bah wajib tetap dimuliakan.
Yang pertama kali syahid dalam Islam siapa ibu? Mati syahid dalam Islam pertama siapa? Sumayyah. Sumayyah kok statusnya merdeka budak? Budak. Levelnya berarti apa? Bawah. Kalau sebuah level manusianya, status budak kok bagi orang Arab waktu itu sangat rendah. Tapi yang mati syahid pertama. Cuman inyo yang pertama menunjukkan bahwa mati syahid tu, nyo orang awalun dan mati syahid tu. Maka seluruh orang-orang mati syahid setelahnya mailia kayaknya. Mailia ke siapa? Ke Sumayyah. Sumayyah lah pernah salat? Lah dah lah. Lah pernah nyo puasa? Lah iya ayat salat ya ayat puasa lah turun lah. Lalu nado masuk tu lah. Tetapi walaupun hanya dengan kondisinya seorang budak, wanita lolai, tapi nyo membela Islam waktu itu dan nyo mati syahid, kematian syahid-syahid selanjutnya mailia berapa orang sampai kiamat nak mati syahid wah mailia falahum ajrun ghairu mamnun, bagi mereka pahala yang tak putus-putus. Makanya level orang lama tak kata tandingan di orang baru dah. Walaupun secara kehebatan hebat orang baru. Penghormatan awak lah. Penghormatanku kan lahir dari hati. Hati wak menghormati orang-orang lama. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ko anunya namanya? Contohnya ya. Awak dulu ngaji, saya guru ngaji wak. Si A, Ustaz A guru ngaji. Nyoba, ya biasa saya Ustaz kau. Ndak baik-baik nak ada. Ndak hebat model Ustaz kini yang hafiz Quran, suara-suaranya rancak. Ndak model itu na Ustaz dulu deh. Tapi nama jawab ngaji siapa? Beliau. Ketika awak mengaji, maili palo kasih ah. Ke beliau. Kemudian anak awak masuk pesantren, jadi hafiz Quran. Anak awak yang jadi hafiz Quran tadi, milia ke siapa lonya? Kawak. Setelah kawak ke siapa milia? Ke guru tadi itu. Yang biasa menurut mata awak tu, milia ke beliau tu. Kemudian anak awak yang lah jadi hafiz Quran tadi, yang lah hebat tadi, suara rancak tadi, dibangun oleh pesantren. Oh rupanya pesantrennya kok kambang sampai 1000 orang muridnya. 1000 orang muridnya, beralam banyak mengaji sehari di pondok tu. Bayangkanlah. Mengaji enak tu di pondok tu. Mailia kasih karena awak tadi pahlawan anak ngaji 1000 orang tu. Dek ikut anak awak mailia lo kawak pahalonyo. Adek lah mailia kawak, kasih mailia lah. Ka guru nan majawab dulu tu. Orang lama tu. Anak nan 1000 tadi itu sekolah loh nya keluar negeri. Pulang-pulang lah bangun universitas loh nya. Ndak surang loh. Sekolah bangun rumah tahfiz, sekolah buka pondok pesantren, sekolah buka sekolah dari 1000 tu jadi tu. Berapa banyak pahaluan nak awak kira-kira dah? Dari aliran. Maile lo kawak. Maile lo ke siapa? Ka guru lama waktu ni. Maka nak kata diri yang anda dah. Maka penghormatan. Salah tazkiyatun nafs. Wak nak murih pahala kini kada. Wak nak kalau urih kini ba'a penghormatan. Kurang lama. Oh, ini biasa, ini biarlah. Ini biasa, biarlah. Ini dulu ngaji galak-galak, ini biarlah. Itulah dulu wak lu ke kefangan lain. Maksud tu tak ada lain. Liau nan lain yang. Tapi yang disurah menghormati. Menghormati. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, telah kira kajian tazkiyatun nafs bagaimana tentang menghormati. Termasuklah penghormatan ka orang lama, bukan berarti orang lama lah lama. Orang lama yang tinggal di situ. Kadang wak memasuk kampung orang,
tentang wak baik orang lama di situ wak langkah je. Tak boleh. Contoh, Nabi menghormati orang lama yang bukan lama masuk Islam. Tapi lah lama di sinannya pemimpin kaum lo di situ, dihormati orang di situ. Contoh ketika di Madinah. Nabi datang tu siapa pemimpinnya di sini? Nang kediangke orang. Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay kau apa perangai nah? Munafik. Dia teh nak dole dah. Mencucuk di belakang kerajaannya. Menikam dari belakang. Tapi Nabi boleh walaupun mode itu cuman dia orang lama sini. Dihormatin aja di Nabi. Dihormati aja di Nabi. Bahkan dalam perang Bani Qainuqa lah ka dihukum orang Yahudi kan 700 orang tu. Dia orang munafik kau Abdullah bin Ubay kau memintanya, ya Rasulullah janganlah dihukum, kasih sayang selajanya. Kau tidak menghormati orang lama lah di Madinah wah. Tak mau Nabi. Tetap akan dihukum orang 700. Cuma cik Nabi mau sarankan kau. Kasih ya Abdullah bin Ubay. Menghormati. Di masjid. Setiap khutbah tu apa ibu? Setiap khutbah Jumaat, ada namanya mimbar walah. Mimbar walah kok kalau dakwah pembawa acara. Siapa pembawa acara di zaman Nabi itu? Abdullah bin Ubay. MC-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah datang seorang rasul kepada kalian dari kalangan kalian sendiri, maka kita bersyukur kepada Allah. Maka sebentar lagi beliau akan berkhutbah, maka dengarkanlah apa yang beliau sampaikan itu dengan baik dan taatilah segala perintahnya. Naik Rasulullah. Surah Nabi naik. Ada itu nah. Ya orang lama. Walaupun perangai nak itu. Dia ipapangan Nabi sampai mati lah. Matinya mati. Ia tidak akan dibunuh. Bahkan lah matinya didoan aja di Nabi. Setelah itu baru datang larangan. Tak perlu didoan. Dek dah dilarang baru Nabi berhenti. Mode itu nak kasih sayang beliau ke orang lama. Waktu di Mekah misalnya. Di Mekah kok siapa orang lama di sini? Pemimpinnya Abu Sufyan. Ketika Fatul Makkah kau nanti bayang oranglah menyerang. Nanti bayang habis segala kekuasaan. Tak ada kuasa Makkah kau, habis kuasa. Tak ada nama besar, tak ada oleh. Orang lain yang kau berkuasa siko kan itu. Lalu dek Nabi tahu. Siapa yang masuk Masjidil Haram aman. Siapa yang menutup pintu rumahnya aman. Dan siapa yang masuk rumah Abu Sufyan aman. Naik aja namanya. Naik aja nama beliau. Senang je hati. Siapa orang lama. Orang lama di Makkah tu. Dihormati je. Penghormatan. Jadi kalau ada orang lama-lama tu tiba duduk aja muka. Surah. Ndak dan baru-baru ni baik-baik itu sudah orang lama tu. Ini guru MDA-nya, duduk surah dak muka guru waktu. Walaupun levelnya MDA dulunya. Tapi ini orang lama. Permasalahannya ndak baik sekodos ya. Orang lama. Siapa orang lama siko? Kalau lu cium tangan itu nah. Aku orang lama lah tu. Dia itu nana sayang. Kalau Nabi sahabat Abdullah bin Ubay itu ipan luak nah. Tapi Nabi malu aku banyak lunak hatinya nak masuk yang menerima Islam. Cuma dia hati nak karih tu nah. Indak jodoh. Nabi tahu. Masa nak tahu Nabi kau menafik nak menafik tahu Nabi. Cuma Nabi bawa usaha je. Tiba Abdullah bin Ubay itu bapa sonsong tu. Bapa luak je. Mode tu Nabi sikap ko sikap lah. Anda dicaliak ada ba perangai no ada caliak. Ba anunya anda dicaliak.
nan jalehnya sia orang lama. Dimulai kini celek-celek lah kan yang orang duduk aku mana orang-orang lama. Hormatilah beliau tuh. Ini orang lama. Dihormati dia, Pak. Kalau di kepala sekolah, sia guru-guru ni orang lama di sini. Kan wak kepala sekolah wak tiba di sini sebagai kepala kan tinggi tu wak kepala mah. Cuman tanya aja lah ke guru-guru sia guru lama si kogo. Karena di antara guru tu ada nan sajak dinas, sajak tangke ada pindah-pindah dah. Ya guru lama tu nan ka dihormati. Ada balik sate luar lah biar hentuk nang lama apa. Mana itu? Kadang orang baru-baru kau berang kasih ya. Kau orang lamanya berang. Tu menggadang kan mentang-mentang lama sih kau. Ndak menggadang tu maksudnya memang orang lama. Ambil sati orang lama tu. Ini lah lama. Atau Pak Ibu yang kerja di kantua. Kalau di kantua tu baru menjabat di kantua tu jadi pimpinan lo di kantua tu. Atanya aja sih orang lama di kantua kawan. Ya kadang orang lama kok kan agak pantang lo diatur-atur orang baru kan itu penyakit nah. Tu ya pandai-pandai saya beli limau gak sekilo. Bila boleh pulang lagi ajanya. Ya mohon bapak kembali tu naknya tu perangai cituan. Ini orang lama tu. Ini orang lama. Nabi lihat itu kesalahan Hatib bin Abi Balta'ah ialah nyorang lamo, nyorang ahli Badar. Nah dihormati jo dewa. Atau masuk ke kampung orang, tinggal di kampung orang, tanya ke kampung tu siapa orang lamo siko. Siapa ni nek mama no siko, siapa orang tua no siko. Orang tua tu ambil hati. Itulah kira-kira Bapak Ibu yang dirahmati Allah tentang bagaimana menghormati orang-orang lama. Karena Allah sendiri dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sangat menghormati as-sabiqunal awwalun. Kini itu Bapak Ibu, mudah-mudahan bisa kita amalkan. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.